Qiviaqqaarakkit atorparma. Qiviaqqikkavit qungujuppakkit. Qungujukkakkit qungujupparma. Qungujukkamma pinnissutsivik ulikkaarpaanga allat uummatinni inissaaruttutit itsillugit. Pinnerseruttoravit allamik ilittulli uannut pinnertigisoqarnerluni. Tassunga erinnaliuttagara aana. Eqqarsaatigisarpara asanninneq sumaanersoq ilumu. Paaserusulersarpara. Illilli naapikkakkit. Paasitilluarparma. Ujuttaraangamma ilumu. Asannippalungaarlutik. Ismaqi asasaara. Paasitilluarparma. Ujuttaraangamma ilumu. Asannippalungaarlutik. Uummannami oqaluttuaqqartorsuaraarput taamani juarsimatilik. Uani oqaluttuartinnikuuara nipaa ilanngullugit immiullugu CD-rtaani uani tusarnaarneqarsinnaavoq nammineq oqaluttuarnera ilanngullugit. Juarsi angerlartoqutaavoq pingajortormi, angajulliit marluk toqusimammata atsersimavaa uppernanngilaq. Imatut paasivara, upperinngitsuusaarpaat inuusinnaanersoq. 1901-imi inunngorsimavoq. Angajulliit siulliit toqummata eqqarsarsimapput immaqa anersaat tarningiisartut meeqqanik tigummatigit Juarsi inunngormat upperinngitsuusaarpaat. Taava perorsarsimavaat, ima aanaata inuinnartoq uppernanngimmat atseriarlugu arsakorsuarnik. Taamani immaqa aammarutissanik pisoqalereersimasoq arsakkunni kiinaa. Taava alliartornerani qanoq iliornerit tamaasa siullerpaarpaamik iliorpat kisianni tassa kiinaa talillugu. Taava arfinilinnik ukioqaleqqassaapput kiisa. Kiinama talitsittarluni. Kiisami qimaalertukassanngorput. Taava eqqarsarpunga soormitaavaana arsanik taamatut talittarsimaneq. Taava angakkussartartut misissortut paasiniaaffigillualeriarlugit pileriallarakku, angakkussartut anersaanik qaaqqusisarami toornassaminnik aggertitsiniartarami toornallu kajungerisaarniuk inuup qaamanera kissarnerani. Kissalaarfigilakkit tassa oqartarsimapput taava nuna pattalaarlugu oqarlutik uunga inginniarput. Toornassaminnik kissarsiniartaava. Taava aamma imaasiortarsimagamik. Tassagooq pissuatsiaat naajat imerfigisartagaat masattut. Panerteriarlugit aamaanngorlugit oqummiut aamaarnerat, oqummiut. Taamaasiguninngooq anersaat aggerusunnerulissammata. Tunumiuni Georg uppersimaapput aamma ISIS-imik kingulliummi Opcentrumiugaluup atuakkiaani tamakku atuaqarsinnaapput. Inuup ilua qaammarniassaanut. Taava eqqarsarpunga. Illuatungerisimassavaa juarsimut iliuut. Anersaata aggertitsinerussaagut arsanik ikumanikunik taartuinnarnik talittarlugu takuneqarsinnaanngorlugu. Immaqa taamaassinnaavoq. Taanna uanga tassa teoreera. Qanoq, kisianni taamaassorivippa? Aluu. Taava eqqarsalerpunga taamaasillunga inngerutinik eqqaanartumik taalliorniarlunga, erinniorniarlunga, ajaja, ajaja, aamma, ajaja, isumaqarsimagunarami. Soorlu anersaani qammaat. Seqatiniippoq aamma taanna tussarpaa, aggersippaa. Tassaniipporlu oqaaserput tussiut. Tussiaraangat oqaluffimmi anersaat illernartut aggeqqusaratsigu. Qanga seqatini tussaalluni aggersitsisarnerminngaanneersuulluni isumaa. Kisianni una taalliaraangat taamani taama eqqarsanngikkaluarpunga, naluara tamakku. Kisiannili aamma saniinnermut tunngasuulluni inngerutinullu eqqaanangajallugu. Inuunitsinni aqqutissarput allagarsimasartut ullorisigut. Ullorissat naqititsinatik taalliorlunga eqqarsarama oqaatigineqartarmat inuunerput siumut allattoreersimasoq inunngornissatsinninngaanniit toqunissatsinninngaanniit Sumiiffissarput qanoq iliornissarput tamaat allattoruneqarsimalluni. Taava eqqarsartoqarsinnaavoq suut tamarmik allanneqareersimappata. Taava qanoq iliuuseqanngikkaluarluta. Inuunissarput nammineq allerumaarpoq. Inuunissarput qanoq inuuneqarsimanerluta siumut takusinnaasanngilarput. Kisianni kingumut qiviarutta tungigut sumiissimanersoq takusinnaavugut assigiinngitsorpassuillu aqqusaartortarakkit. Kisianni uanga eqqarsarpunga inuunitsinni aqqutissarput allanneqareersimagaluarpalluunniit. Taava qinigassaqartugut, nammineq toqqagassaqartugut, nammineq aalajangiisinnaassuseqartugut matusorleq ammarutsigu inuunerput sumut saatissallutik. Taamaattumik utaqqiinnarata inuunitta ineriartornera ingerlassinnaanngilarput kisianni nammineq piumassuseqarluta qinerlugu sumut matusorleq ammassanerlutik. Inuuneq ilaannikkut artornartorpassuarnik imaqartarpoq, ilaannikkut nuannersorpassuarnik. Kisianni eqqaamanerusarpagut nuannersut soorlu piliat toqqortat inuunitsinni nikallunganitsinni ammarlugit toqqortagut piliagut taakkua atorlugit ingerlariaqqinnissatsinnut sakkussaq. Taamaattumik aamma soorlu pilluartunut misigisimanitsinni seqernullusooq qungujuffigisarpaatigut. Qungujuffigaluta seqernup qinnguarnerminik nakkalataarlutalusooq. Taava inuit taamatut misigisimasut nuannaartitsisinnaasut nuannersumik misigisut aamma pisussaaffeqarsoraakka seqernup qinnguaasa nakkalataarneri inunnut allanut aamma tunniutissagaat taakkua aamma nuannersumik misigisaqarniassammata. Taamaattumik ullorissani allareersimagaluartut inuunissarput nammineq ilusilersorlugulu illiniliortussaavarput. Allaaneqqinnarpalisi ila. Naa, tassa ilaanni ilumoorsaartorujussuarnik ammaataallugu. Seqernup qungujuffigippatik, oqiligassavoq inuuneri, namminerli aqqutissaatik, tuniliorigissaq pillutik, allareersimapput pavani, ullorissat naqitertitaa. Aqqutissaatit inuunerup qulaajai. Seqernup qungujuffigimmanga inuunera oqiligallarpara. Namminerli aqqutissara saapillunga ujartuarlara. Allareersimavoq pavani. Ullorissat naqitertitaa. Aqqutissara inuunerup qulaajai. Saapilersutut misigivit inuunerillu taarsiorisoq. Saapilersutut pineqina inuuneranni naleqarnera. Qiviakkit taakkuuppillisai, inuuivippit aqqutigisai, pilluaatinik qimatuliffigisaatit. Qiviakkit taakkuuppillisai, inuunerup nuannivissupit, poortorinngaanniit pigigigit. Qularluarlugu pigigigit. Allareersimapput pavani. Ullorissat naqitertitaa. Aqqutissaatit namminertunissatit. Ullorissat naqitertitaa. Aqqutissaatit namminertunissatit. Toqqortarumiinniilluta. Qanga, siorna. Siorna. Ilaa, siorna, ilaa. Siorna. Siorna. Aa, aa. Taava aperigaminga. Tippalersorfigisinnaavigit? Qilaaserlutit. Una. Nutsuialersuaq misilikkusunnaavara. Nutsuialimmik tippalersortunik takusiippusi. Angakkussartut angakkunngorniat aamma imminnut toquttarsimapput uummarteqqillutillu, soorlu Georg uppersimaaq imminut oqaluttuarigami aamma isimi kingumut oqaluttuarigami angakkut pissaaneqarlualeraangamik suli saqqummernatik misileqqaartarsimavaat toqunneqartoqutsillutik. Taavalu imminnut uummarteqqillutik. Aamma angakkussarnermi, angakkussarfiit, qangattat iluatungaanut Taserallit. Ukua ujaqqanik tangiartuillutik. Nanorujussuarmik qinnorujussuarmilluunniit nuisitsisartut, ila amersaamik toornamik, toornassamik. Taakkua aallaruttarpaat, Sanguarsuaq, Arfersuullu, Nanorsuullu, paarlakaasut miloriuttaqattaarlugu, neqaajarlugu, neqaajarlugu, atisaajarlugu, neqaajarlugu saaniinnanngorluni. Taavagooq angakkoq taanna ilisimaqqikkuni pilissavaa nerpikassani, neqikassani takkussuut. Tatamillu angerlamut aallaruni manitsinik pilissavaa atisakassamik manikkaanni. Georg uppersimaaq oqaluttuaraa qilaasersortarnerminni, angakkuersaarnermi, imaluunniit angakkoq ilimmarnialeruni imaluunniit, arlaannik aallarniarnermini immikkut qilaasartarsimasoq allanut atorneqartussaanngitsumik. Taannalu atorlugu anersaat silarsuaanut toornaminik tussaalluni, aggersaalluni qilaasersortarsimasoq. Oqaluttuaraalu toornisoqarnialeraangamigooq qilaatit allat tamaasa pituttorneqartarput. Meeqqanngooq qilaateeraannguani kinguaassinermut allaat. Tassagooq angakkut qilaataata, angakkut toornaasa qilaat aallartileraangassuk tamakkua pinnguaqataasut namminikassat aallartittarmata. Pituttorneqanngikkunillu toorniniartut qilaataa akornutaallutik ajoqusersuilertarmata. Tassagooq pituttortarput. Inuiaat kalaaliusugut sapinngitsorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigut matoqqissin- Nuannaarsuulluta. Ikkuusugut ikiuuttaqaat. Tunuarsimaarata. Ikinngutit piniartuna. Pingaarneruvusi allani. Ilissimi taakkuugassi. Siulitta napassuta. Suleqataalluarisi. Makeqqissinnaaqqullutalu. Ikinngutit aalisartuna. Ikinngutit sulisartuna. Suleqataalluarisi. Sulineq tassaagami. Pisuussutitta annersaat. Atorluarlugu pisaa. Makeqqissinnaaqqullutalu. Angajoqqaat ilissilu. Qiviarsigit qitornasi. Taakkumi tassaammata. Siulitta anersaavani. Inerlatsoqqittussagut. Oqarumaarmata uatsitut. Kalaallit inuiaat. Sapinngitsorsuuvugut. Ullussaq qanilleqaaq. Aappillereerpoq kania. Suliassaq aneeqaaq. Kalaallillu sapinngilaat. Ajugaallarumaarpugut. Sapinngitsorsuuvugut. Ajugaasuaq.